Lamanina amemelela ngelithi makuphele ukundlandlathekiswa komama kwanabantwana. Bakwathi mabanganikwa ibail abo batyholwa ngokudlwengulwa kwanokubulala. Silapha namhlanje sizokuthi sifuna ijustice, sifuna ubulungisa for ifamily yakaqhuku, siza kunikeza isupport until the end. Eliqela likwaqhankqalazela ngelithi banganikwa ibail abatyholwa abathathu kumatyala awahlukeneyo okudlwengula ePhilippi, elinye eNyanga. Amaxhoba aphakathi kweminyaka eli-14 ukuya kwiminyaka engama-70. Silapha namhlanje singamakhosikazi we-Women's League yalapha eWestern Cape uzoxhasa icase ezikhoyo ezilapha eze-rape. Sizothi kwanele singamakhosikazi e-Women's League, sizothi lamadoda alapha ngaphakathi mawangayifumani ibail. Ityala likaMzingeli limiselwe umhla wesithandathu kwinyanga kaOktobha ngelithi kusaphandwa. NdinguChris Mabuya we-SABC eKapa.